Chingthang lei. Na che kit tau tin. Maroi hong keh tai. Ani vang hi. Mana man tam hi, guys. Kolbu Changmai Bar. Changmai neh na ni. Changmai san pipi khat um. Si si ta hi, changmai. Thiru ta hi. Lum peng e. Bep peng e. Si dan ta hi. Pamai sa. Chong si gu khat hi. San dan chu hoi hi be. Maipung. Banana tree. Chi beleilut hi. Beleilut hampa kahi sa ka boro, ka ban boro di gam di chet. Lunghel hel jok me. Changmai jong si gam le ta. Go ju behseh a. Changmai ho na kha jou lou da. Lai nal ta khat ga yo phat la ni re. Sa khu theiphung khat um hi a. Ana min hoi ji khat. Chi da ta na. An changmai khat nal diu in ga. Sila khon san, san pi pi. San pi pi in. Kolbong chu neh phat loi loi le pha di ya. Chunga khat sen pil pil kit ne lai khan. Tui tu le jeng. Sen khat, amun khat te. Samun gu ta hi o. Ni pat an chu chon jong hi te bol pan te kol phung. Gen. Kampong hong chu. Kampong hong chu. Hoi be tapon hi. Na thu kikhuran dan hi. Sana tum khat um dan. Kile taute. Kapa Hemin le kanu Chong lou ga ve pang e. Pastor teni lou. Kan vet pa de hin, manin changpal lei bol han. Hoi a hoi he. Ko changpal lei. Nu Chong. Pa pa lou ta. Jan ha chu. Alo hon ai papa tampi khat bo hon hi. Chulai lou hi. Tahsa lama sei dinga chu. Kapa Hemin le kanu Chong lou hin. Lhagao lama sei dinga chu pastor pa le pastor nu lou. Changpal lei hi, guys. Hing dip dip jeng e. Jan ha chulai papa tampi a bo hon hi a. A mo mo ham dem ta. Ka thim vet le le khat cha um te. A hoi e, bal jong. Hing dip dip jeng in. Sung dip dip jeng in. Kanu chong abung in, Pastor nu, pa Hemin, hi nom tah a bu akichol dan hi Pastor pa hi. Chi Pastor nu hin, tahsa lama dinga chu kanu chong. Lhagao lama dinga chu Pastor nu he. Kilungto lheh jeng hini. Nisin a vai kon khum khum jeng hini. Chi Pastor pa. He pa ong kati, Pastor ong. Lhagao lama dinga Pastor pa. Ma hi. Hin hana to ano mei. Pon a pon tho kin hei Pastor hi vang a hi. Um thim man lou. Hello, hon jong hing dip dip jeng e. Mani hin i ngailut han dan hi. Lhagao lama nasatah in boipi hon hin. Achung hon a imacha bolpeh thei kanei pon, kakipah mama jingin. Kapa Hemin hin. Lamvai tah, lhagao lama lamvai tah a hinkho kaman lai tah a, nasatah a eikithopi, pan eilahpeh a. Ahin chonset gal jona lungthim chu eipeh hin. Ama jal hi kati nom hi, guys. Chung hon a kipah mama jingin. Lou buh hen lang, thinglhang lei hijongle, achung hon a kipa thu kan sei hin. Pathen in jong phatthei boh hon hen lang. Kipah mama jingin. Khat vele interview kan bol de, Pastor pa. Khat vele huhhingna an kimu dan jong. Kati kei chai ni ngai lha diu hin tin. Lhagao lama hi sun um mama. Ka sun tah khat hi. Ka sun mama khat hi. Keima kaneppi tah khat hi. Hijeh chun amani jal a hi kei jong hinkho kikhelna kahin nei hin. Nangni mu chi tu hi mo ahi ho hi kati. Nikhat nia chu hampa kahi sa kavah lha di. A bit chat. Bit na bit. Het ma bang uva chu tua lim imu teni u chu hin Pastor pa le Pastor nu. Kei a dinga chu tahsa lama chu kapa le kanu hin, lhagao lama dinga chu Pastor pa le Pastor nu hi. Amani hin nasatah a lhagao lama eihin tilkhou hon a. Thi dinga kium lai tah a jong lhagao lama eikaitho hon ahin. Kakipah mama jingin. Ahin achung hon a vang bolpeh thei ma kanei pon. Sopite ho hijongle, Pathen in thilpha bolte chu moina koi ngai poi ti heuvin. Amuchi hon jong chu midang a toh kibang lou hi. Hoi a hoi hing dip dip jeng. Iti hijeh chun chung hon a hin kipana lentah sim jou lou kanei. Ti hi Pakai mina kakipana jal a kan sei ahin. Amani jong Pathen phatthei boh hon hen lang. Chulai hi farm lei. Ka farm lei u chu hi. Okay guys, tunia dinga nabol thei chun chu chan chu hin tin. Next episode ana ngah kit tau te ong.